Komisaun G sei investiga kazu dosente diskrimina estudante ho defisiente ne'ebé estuda iha Fakuldade Medisina UNTL. Komisaun G Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania sei halo investigasaun ba UNTL, prinsipalmente Fakuldade Medisina, Departamentu Enfermajen, kona-ba estudante defisiente ida hetan diskriminasaun husi dosente, wainhira tuir hela aula prosesu aprendizajen iha semana kotuk. Tuir ne'ebá mós ami fila mai, ami enkontru ona daudaun oinsá para ami bele bolu ona ba reitór UNTL atu informa mais ou menus rekizitu saida mak sira uza wainhira simu be estudante sira liuliu ba atu kontinua sira-nia estudu iha enfermajen ida-ne'e. Ida-ne'e mak ami sei prepara hela, depois ami sei bolu tan para atu hatene kle'an kona-ba prosesu rekizitu ne'e tanba dehan tama ona semestre tolu mak derrepente hasai ne'e kan ita sente ladún di'ak. Reprezentante povu ne'e promete sei bolu reitór UNTL hodi husu no investiga kona-ba kazu ne'e, hodi hatene kritériu Fakuldade Medisina nian wainhira atu simu estudante foun, tanba aktu ne'e kontra Konstituisaun RDTL. Parte ida fali ita tenke hatene dehan katak edukasaun ne'e ba ema hotu-hotu. Maibé tansá mak ba fali enfermeira ne'e, ida-ne'e mosu, ida-ne'e preokupasaun ida ke ami tenke buka hatene razaun saida mak sira hasai fali to'o agora seidauk bele kontinua nia estudu. I ami komunika ona ba ita-nia estudante ne'ebé refere ne'e, dehan katak ema Lospalos. Tan ida-ne'e mak ami mós kontaktu ona, mas segunda nia mai hasoru ami, ami presiza tenke hetan informasaun, molok ami atu halo investigasaun ba be UNTL ne'ebé halo asaun ida-ne'e. Será que aktu ne'e kontra lei no konstituisaun? Parte ida ita dehan katak ne'e kontra ona lei, tanba edukasaun ne'e ita halo para atu ba hotu, ba sé de'it ne'e, la iha atu identifika katak ida-ne'e ho kondisaun hanesan ne'e lae, ne'ebá. Maibé katak rekizitu saida mak atu simu estudante sira ne'ebé atu enfermajen durante ne'e, ida-ne'e mak ami sei buka took hatene loloos. Antes ne'e iha ona diskusaun reuniaun plenária, Deputadu Manuel Noronha, husi bankada Partidu Demokrátiku mós lamenta ho aktu diskriminatóriu ne'e, tanba situasaun ne'e halo estudante refere sente la konfortavel atu tuir aula aprendizajen hamutuk ho estudante sira seluk. Ligadu ho problema ne'e, jornalista sira tenta konfirma ho reitór UNTL atu klarifika, maibé reitór lakohi fó komentáriu tanba okupadu hela ho atividade seluk. Ekipa kobertura, GMN.